туймаганмын әлі бұл дүниянан. Миңә берген уның хынаудары күңел күтә илһамланып һаман ғүмеремдең өние ярҙары. Ел дауылда үҫкән бер сәскәләй наҙға төрөнөп йәшәй мин алманым. Һәр бер көнөм таңғыҙлыҡты белмәй ҡайғыларға һүрәләп ҡалманым. Йырҙар, йырҙар, мөғжизәле йырҙар, ап-аҡ бәхет шатлыҡтарҙы өҫтәй. Күңелемә илһамланыу бирер, тормошомдо сәскәләргә биҙәй. Йырҙарымда минең ғүмер юлы дауам итә бер ҙә бирешмәй. Йөрәгемдә булған моңдоң ҡылы өҙөлмәһен инде мәңге көрәшмәй. Йөрәгемдә булған моңдоң ҡылы өҙөлмәһен инде мәңге көрәшмәй. Йырҙар, йырҙар, мөғжизәле йырҙар, ап-аҡ бәхет шатлыҡтарҙы өҫтәй. Күңелемә илһамланыу бирер, тормошомдо сәскәләргә биҙәй. Йырҙар, йырҙар, мөғжизәле йырҙар, ап-аҡ бәхет шатлыҡтарҙы өҫтәй. Күңелемә илһамланыу бирер, тормошомдо сәскәләргә биҙәй. Хит-парад ҡатнашыусыһы, Нефтекама йырсыһы Сүрия Ғималова. Рәхмәт! Мәң йәшәһен Илшаттың йыры! Ҙур рәхмәт Илшатҡа, һеҙгә, тамашасыларыбыҙ!